Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng ngwipyaw kabu gara a lu ai, chyeju hpring ai nhtoi rai sai. Karai Kasang a chyeju hta anhte dai ni kalang bai rau sha mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw asak janmau lu na ngu ai ga baw hta e, rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Shawng nnan anhte chyum daw hpe shawng rau sha jam dat hkam la ga. Yaku laika daw kaba 1 kaji 12 hta, agung alau hkrum yang shakut sharang ai wa gaw a nga lu ai. Kaning rai nme law, dinglik yu ai hkrum ngut jang, Karai Kasang shi e tsawra ai ni hpe n dat da ai asak janmau shi lu la na ru ai. Asak hkrung ai Karai Kasang a mungga na la ni a ntsa chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw matut nna mauhpa jahpaw jahprang u ga. Ndai hta anhte hpa baw hpe mu lu ai ta? Karai Kasang anhte hpe tsun da ai gaw, asak janmau gaw shi lu la na ru ai. Asak janmau hpe anhte langai hprai hpe hkam la lu na matu, Karai Kasang sharawng awng ai, Karai Kasang anhte hpe lajang da ya ai, anhte yawng hkra hte hkam la lu na matu re. Rai timung, ndai asak janmau hkam la lu na matu gaw, kaning re ai masha ni hkam la lu na ta nga shaloi, lahta hta anhte hti mat ai gaw anhte mu lu ai, agung alau hkrum yang shakut sharang ai wa gaw a nga lu ai. Karai Kasang a kasha rai sai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hta, Satan anhte hpe gunglau ai agung alau nga ai zawn, Karai Kasang gaw anhte langai hprai na asak hkrun lam hpe jep joi ai lam mung nga ai re. Teng gaw anhte ga shadawn, sanpoi awng mayu jang, anhte gaw sanpoi htai ra ai. Sanpoi n htai yang gaw, anhte sanpoi n awng ai. N awng jang gaw, dai ni anhte hkrat ngam da na re. Dai ni anhte hpe sharin ya ai sara saranum ni gaw, anhte hpe hpa baw re shangun mayu ai ta yang, sanpoi awng shangun mayu ai. Sanpoi awng shangun mayu ai rai timung, anhte langai hprai hkrum sha ra ai gaw, sanpoi awng na matu anhte gaw shanhte san ai ga san ni hpe anhte gaw awng hkra htai ra ai. Dai gaw, ndai awng jang she dai ni anhte gaw sanpoi awng ai, anhte lu mayu ai ninggam langai bai anhte lu du ai re. Dai zawn sha, kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni a asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang anhte hpe e awng dang lam hpe lu la na matu, grau na anhte a asak hkrun lam ni dai mungga hta ngang kang wa na matu, anhte hpe e san jep ai lam nga ai, ngu hpe anhte langai hprai na asak hkrun lam hta e galoi mung dum na matu ahkyak ai. Dai majaw, agung alau hkrum yang shakut sharang ai wa gaw a lu nga ai. Shakut sharang ai wa. Dai ni anhte langai hprai hta e, kaning re ai ahkying aten hta ma rai timung, dai mungkan a agung alau e, agung alau law law kaw na anhte ni gaw shakut sharang ai hte, dai Karai Kasang a mungga hta ngang ngang tsap na matu re. Kaning rai nme law, dinglik yu ai hkrum ngut jang, dinglik yu ai hkrum ngut jang, Karai Kasang gaw anhte langai hprai na asak hkrun lam hpe dinglik yu ai, gara hku rai nga ai, ndai wa gara hku rai nga ai, ngai hte seng yang shi gade ram, ngai hpang maga tsap ai. Ndai hku, ning re ai ahkying aten hta ngai hpe gade ram kam ai ngu hpe e Karai Kasang gaw dinglik yu nga ai, anhte langai hprai na asak hkrun lam hpe. Shani shagu, ahkying aten shagu hta Karai Kasang gaw anhte hpe dinglik yu nga ai. Ngai hpe tsawra nga ai kun, ngai hpe teng sha tsawra ai re kun, ngai hpang maga teng sha tsap ai re kun? Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung dinglik yu nga ai. Dai dinglik yu ai hkrum ngut jang she, Karai Kasang shi e tsawra ai ni hpe n dat da ai asak janmau gaw shi lu la na ru ai. Dinglik ai hkrum ngut jang she, dai ni anhte gaw hpa baw dang yang, Karai Kasang gaw shi tsawra ai ni a matu, shi n dat da ai asak janmau hpe anhte langai hprai hkam la lu na re. Dai yang gaw asak janmau hkam la lu na matu, anhte hpa baw ni lai di ra ai ta? Agung alau hpe lai di ra ai. Karai Kasang a dinglik yu ai hpe anhte lai di ra ai. Ndai lapran gaw hkrat sum mat ai ni law law nga ai. Agung alau kata hta hkrat sum mat ai ni law law nga ai. Dai majaw, anhte langai hprai na asak hkrun lam hpe, galoi mung mungga hta, galoi mung san jep let, mungga hta galoi mung sadi sahka rai let, anhte na asak hkrun lam hpe galoi mung dai mungga hta aru yu nga ga. Hpa majaw tsun ai ta nga jang e, anhte na asak hkrun lam wa agung alau hta hkrat sum taw ai rai kun? Shing n rai yang, agung alau hta awng dang taw ai rai kun ngu hpe, anhte langai hprai gaw tinang a asak hkrun lam hpe gaw gap na matu ahkyak ai. Dai ni anhte law law wa gaw, Karai Kasang jaw ai chyeju lam ni hpe anhte grai ra ai rai timung, agung alau gaw anhte n lu lai di ai, anhte galoi mung sanpoi hkrat taw nga ai, anhte galoi mung n lu htai hkraw taw nga ai. Dai ni ndai san poi ni hpe anhte htai lu na matu gaw, ndai hta anhte awng dang lu na matu gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai myit hte sha n rai yang, n awng dang lu ai. Karai Kasang hta manoi ai lam hte n rai yang, n awng dang lu ai. Karai Kasang hta sha n-gun n la yang, anhte n awng dang lu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hpe shi galoi mung dinglik yu ai. Ngai hpe gade ram tsawra ai. Ngai hpe gade ram kam ai. Ngai hpe gade ram aten jaw ai. Karai Kasang ndai hpe galoi mung dinglik yu ai. Kasa Pawlu gaw mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying aten kaw na shi gaw, Karai Kasang shi hpe jaw na, Karai Kasang shi grau na janmau yawng hkra hte gaw shi lu la sai, ngu na shi kam ai. Hpa majaw dang, shi na asak hkrun lam, Karai Kasang hta galoi mung shi rau re, Karai Kasang myit ra ai lam hta rau re, ngu hpe e shi galoi mung shi na shi kam ai, Karai Kasang hpe shi tsawra ai, ngu hpe mung shi sakse madun lu ai. Karai Kasang hpe shi gade ram tsawra ai ngu mung shi, tatut asak hkrun lam hta sakse madun lu ai. Kaning rai yak hkak jam jau ai lam hta rai timung, shi Karai Kasang hpe tsawra ai lam n yawm mat ai. Agung alau law law kaw na shi lai di lu ai. Karai Kasang a atsam de shi awng dang lu ai. Kaning rai agung alau hpe shi hkrum sha ai rai timung, Karai Kasang hpe manoi let, Karai Kasang hpe kamhpa let, dai kamsham ai myit hta shi matut na asak hkrun lam hpe gaw gap ai, awng dang ai lam hpe hkam la lu ai. Anhte langai hpra na asak hkrun lam mung dai zawn sha re, mungkan ga hta anhte na matu agung alau law law nga ai, hpan hte hpan nga ai agung alau, ning re ai agung alau ni hta e, nang kaja wa Karai Kasang a man hta n hkrat sum mat na matu, grai ahkyak ai, grai ahkyak ai. Dai majaw anhte langai hpra na asak hkrun lam, galoi mung anhte myit yu ga, ngai Karai Kasang a man hta, Karai Kasang hpe tsawra ai teng nga ai kun? Nang teng sha Karai Kasang hpe tsawra ai rai yang, kaning re ahkying aten hta ma rai timung, Karai Kasang hpe nang shingdu kayin kau na n re. Karai Kasang hpe nang nyet kau na n re. Karai Kasang hpe teng sha tsawra nna magam gun ai, Karai Kasang hpe teng sha tsawra nna asak hkrung ai kasa Pawlu gaw, kaning re ai agung alau ma hkrum sha ai rai timung, Karai Kasang hpe galoi n nyet kau ai. Kaning re ai ahkying aten hta ma rai timung, Karai Kasang hpe galoi shingdu n kayin ai. Shi hta e yak hkak ai lam, jam jau ai lam, amyu myu hkam sha ai. Rai timung, kaning re ai ahkying aten hta rai timung, Karai Kasang hpe shi galoi n nyet ai. Karai Kasang hpe shi galoi shingdu n kayin ai. Dai majaw shi gaw hpa baw tsun ai dang yang e, shi a hkum sai shan hte shi galoi n bawng ban ai. Anhte a hkum sai shan hte sha anhte bawng ban taw ai rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, dai agung alau hta hkrat sum mat na lam law law nga ai. Dai majaw, dai ni ndai mungga hkam la taw nga ai, tsawra ai kanu kawa ni, anhte langai hpra ngai hte rau asak hkrun lam hta jawm gaw gap la na matu gaw, anhte hta e kaning re ai ahkying aten hta ma rai timung, Karai Kasang hpe galoi mung n nyet kau na ahkyak ai. Karai Kasang a chyeju hta anhte nga mu nga mai ai, lu sut lu su ai kabu gara ai lam hpe hkam la lu ai zawn, dai Karai Kasang a chyeju kata hta anhte agung alau hpe mung hkam la gring nga ai. Karai Kasang gaw dai agung alau gaw anhte hpe kabai kau da na, tawn kau da na n re ai. Dai ngut jang anhte hpe Karai Kasang shi n dat da ai, ga sadi chyeju ngu ai, anhte a matu tawn da ya ai laksan chyeju ni hpe anhte matut na hkam la lu na re. Dai asak janmau anhte na matu re, nang hte nye a matu re, hkam la lu na matu gaw agung alau hte dinglik ai lam hpe lai di ra ai. Dai n lu lai di yang, gara hku ma anhte n awng dang lu ai, ngu hpe e, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, ahkying aten shagu hta, kaning re ahkying aten hta rai timung, Karai Kasang hta galoi mung manoi ga, Karai Kasang hta kam ai lam hpe n shayawm kau ga, Karai Kasang hta kam ai lam hpe lapu du manat anhte tik rai na kam ga. Tinang a hkum sai shan hte n bawng ban ai sha, Karai Kasang hte bawng ban nna, dai Hkristu hta bawng ban nna anhte galoi mung shawng lam de Karai Kasang myit ra ai hku na, nden marai hpring ai hte matut na anhte asak hkrung ga, lai di ga. Yak hkak ai lam ni, agung alau ni law law jaw gaw anhte hkrum sha na re, rai timung, makam hta anhte ngang hang sap ai rai yang, ndai lam ni hpe anhte apyaw sha lai di lu na ra ai. Ndai hpe lai di ngut ai hpang e gaw, anhte na matu Karai Kasang n dat da ai asak janmau anhte na matu rai nga ai, ngu hpe tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mi ai. Dai majaw, anhte langai hpra na asak hkrun lam, asak jan mau hpe kaja wa hkam la lu na matu gaw, agung alau hte dinglik yu ai lam hpe anhte lai di ra ai, ngu hpe e n-gun jaw mi ai. Dai majaw, anhte langai hpra mung, dai agung alau hte dai dinglik yu ai lam hpe lai di lu ai ni rai u ga, Karai Kasang a mungga hte ndram mi n-gun jaw ai, mungga hkam la sai yawng a ntsa, Karai Kasang gaw matut shaman ya let, dai mungga lam hta matut na lakawn ai lam woi ai chyeju ni hkam la lu u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.